Асааҭ ахыцқәа 2 рахь иццакуеит, афбатәи алхырҭа ҭыԥ хада, ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы зыбжьы ссирны иҟоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Ахәылбыҽха асааҭ 8-нӡа аамҭа шыҟоугьы, еиҳарак шьыбжьоноуп араҟа еиҳа ауаа анырацәоу. Ишыжәбо еиԥш, ари ауадаҿы хҩаха ыҟам. Иуҳәар ауазар, аусура еилашуеит. Акандидатцәа рҟынтәи анаԥшыҩцәа аиҭабжьыҭра иацклаԥшуеит, акомиссиа ахаҭарнакцәа алхыҩцәа ртәылауаҩ шәҟәқәа рыла рыжәлақәа рыԥшаауеит, зыбжьы азҭо алхыҩцәа рус дырманшәалоит. Иахьатәи алхрақәа сара излазбо ала ибзианы ицоит, ҳауп ишыздыруа зегьы, сыздыруам рыуа иааиуа иҟало, ишыҟало сыздыруам, аха имбзианы имҩасуеит ҳауп ишыздыруа. Хәыҷыкгьы иҵегь заанӡа ҳаар ҳҭахын, аха иамуит. Ибзиоуп, ҳааԥсеит хәыҷык, аха шьҭа ибзиахозар ҳбап, Анцәа ибзиа иҭәа, зегьы ҳҿар ишәзеиӷьу Анцәа иҟаиҵап. Ҭынчра, тихо, спокойно, чтоб всё было, чтоб прошло. Выбор народа — это выбор народа, и любой из кандидатов должен принять его как полагается. Классное настроение, берегите себя и хорошего дня всем. Алхрақәа рымш азгьы абжьааԥны еиԥш аԥсҭазаара еилашуеит. Цәыббрамза ачарақәа ираамҭоуп, излаабо ала, уи ари алхырҭа ҭыԥгьы ианыԥшит. Иахьа зынасыԥ еилазҵаз Саид Џьарсалиеи Сабина Ханелиаԥҳаи бжьыҭарала рхатә ԥсҭазаара мҩа ианылоит. Ачара чароуп, аха атәылауаа руалԥшьа нарыгӡоит. Иахьа ҿыц аԥсҭазаара еилазҵаз арԥысби аԥҳәысби абри аҩыза агәаҳәара аадырԥшит, аамҭа шрымамгьы алхырҭа ҭыԥ ахь имҩахыҵит. Алхырҭа ҭыԥ акомиссиа ахаҭарнакцәа азныказы иазымбатәбарахеит аҭаацәара ҿыц иалалаз аҿар рчара амш аҽны алхрақәа рхы ахьрыладырхәыз. Избанзар, ҳколлега Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент Саид Џьарсалиа иажәақәа рыла, ачара аҿҳәара ԥырҵәахьан мызқәак раԥхьа. Аха рхы ахьгьы рзаагомызт дара ззыԥшыз амш аиҭалхрақәа ирықәшәоит ҳәа. Ҳаигәырӷьо, сыздырам, мамзаргьы ҳгәы иалсу сыздырам, аха аҵыхәтәаны ҳааит убри аҿы, иахымгакәа абри алхрақәа анцо амш иақәыршәаны ҳчара мҩаԥаҳгап ҳәа ҳаӡбеит. Иаҳԥырхагоу ҳәа акагьы ыҟаӡам. Ҳа ҳзыҳәан, сыздырам, аԥхьаҟатәи ашьаҿа, сыԥшәмеи сареи аԥхьаҟатәи ашьаҿа ҟаҳҵоит ҳаԥсҭазаараҿы, ныҳәак иаҩызоуп иахьатәи амш, ишеилышәкаауа ала. Убысгьы сҭахуп алхрақәагьы ныҳәак еиԥш имҩаԥысыр. Афбатәи алхырҭа ҭыԥ хада ахԥатәи алхратә ҭыԥ аҿы зынӡа ашәҟәы иҭагылоуп 2500-ҩык алхыҩцәа. Урҭ рахьтә 290-ҩык алхыҩцәа рыбжьы рҭихьан асааҭ 11 рзы. Ауаа рааирагьы бзиоуп, наблюдательцәа ааихьеит Урыстәылантәигьы, ижәбон ара ишыҟаз иԥшӡаӡа, аҷкәын аҭаацәара иаланагалоз иахьа ичара ыҟоуп, убригьы дааин абжьы иҭиит, аҭаца диманы, дрыманы. Ну, ибзиоуп, иҷыкәӡа ицоит, иманшәалоуп уажәазыҳәан ҳәа, зегьы рыла ибзиоуп. Афбатәи алхырҭа ҭыԥ иаҵанакуа егьи алхратә ҭыԥ аҟынгьы шьыбжьон азы алхыҩцәа рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷын ашьыжь аасҭа. Беслан Гәлиа аиҭабжьыҭарахь иан диманы дааит. Аԥхьатәи алхрақәа раан игәы иалан иан иахьлылымшаз аара. Иахьа лара лыҷкәын ибзоурала алшара лоуит Аԥсны ахадара ихәҭоуп ҳәа илыԥхьаӡо акандидат иалхразы. Мы надеемся на то, что будет всё хорошо, что люди должны друг друга понимать, должны идти на уступки. И для Абхазии будет, надеемся, что-то лучшее. Очень переживаю за нашу родину, хочу, чтобы всё было хорошо, чтобы люди разговаривали, вместе находили правильные решения в нашей жизни. Ари алхырҭа ҭыԥ аҿы асиа иҭагылоуп 1364-ҩык алхыҩцәа. Абыржәтәи аамҭа азыҳәан 405-ҩык рыбжьы рҭихьеит. Алхратә ҭыԥ инаамҭаз иааҳартит алхратә комиссиа алахәылацәа зегьы, ашьыжь асааҭ 7 инаркны аусура иалагеит. Аилагара ҳәа акгьы ыҟаӡам, дара анаԥшцәа ирганахьалоума, зегьы ишахәҭоу еиԥш макьаназы имҩаԥысуеит. Макьана лахь ҳмоуц. Алхырҭа ҭыԥқәа рҿы ҳара ҳзыҿцәажәоз алхыҩцәа реиҳараҩык агәыӷра аадырԥшит иахьа далххап ҳәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.